ມັນຕ້ອງປີຈາລາຍວ່າຊັ້ນຊິຂອງນີ້ຄອນຊັດສະກໍມາໄດ້ຈົກຄອນຊັດສະກໍມາວີຈັ່ງມັນຊັ້ນຍິງສະກໍມາຕາຍິງອາຍຮົບຈຳນວນຫມໍບານນີ້ຄອນຊັດມາບານນະຈໍາໄນສະປອນທໍນີ້ຄອນຊັດສະກໍມາວີໄດ້ຄືປີກຣາມຈັ່ງສະກໍອັມໂຕບີໄດ້ຈັ່ງຄອນຊັດຕະກາຄອນຊັດອາຍຮົບຈຳນວນຫມໍຂອງສະປອນທໍບານນີ້ ก็ยังไอ้ดอกบานโดยគ្នាบ่าจํานวนสนัวของយើងละมัดนี่คือจ้องឲ្យយើងរកម៉ាស់របស់ដៃសូត្រគួរដៃសូត្រគួរនេះតែដឹងថារូបមន្តរបស់ម៉ាស់ដៃសូត្រគួរវាស្មើនឹងចំនួនម៉ោគុណឲ្យម៉ាស់ម៉ោណាម៉ាស់ម៉ោនេះគុណស្អាចបូកបានបូកខាងក្រៅបានដោយយ៉ាងអីគេដៃ 6 ស្ពាន់ធោះ 3 ទៅបងប្អូនចូលគ្នាមកណាអញ្ចឹងយើងអាចបកបានប៉ុន្តែចំនួនម៉ោងនេះតើយើងអាចរកបានតាមណាសម្រាប់ចំនួនម៉ោងរបស់ដៃសូត្រគូនេះតើដឹងថាក្នុងអង្គធាតុប្រតិកោយើងគឺយើងអាចរកចំនួនម៉ោងបានពីកន្លែងណាកន្លែងទី1គឺរកតាមរយៈម៉ាស់ពីចុច8នេះហើយទី2រកតាមរយៈម៉ាស់ពីក្រាមសម្រាប់ចំនួនម៉ោងណាអញ្ចឹងដើម្បីដឹងថាតើយើង តែយើងត្រូវការវិចារចំនួនម៉ោទៅខាងណានោះកូនសិស្សទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាតើចំនួនម៉ោមួយណាដែលយើងត្រូវយកចំនួនម៉ោដៃសួរគួរទៅវិចាររកចំនួនម៉ោរបស់វាកន្លែងនេះអញ្ចឹងដើម្បីដឹងថាតើយើងគួរទៅវិចារទៅជាមួយមួយណាកូនសិស្សទាំងអស់គ្នាត្រូវរកតាមវិធីកំណត់ អង្គធាតុប្រតិកោកំណត់ណាតើត្រូវដឹងថាអាមួយណាអ្នកកំណត់ប្រតិកម្មមួយនឹងគេហៅថាអង្គធាតុប្រតិកោកំណត់ណាអញ្ចឹងដើម្បីរកទី1កូនសិស្សត្រូវរកចំនួនម៉ោដើមវាឲ្យឃើញសិនណាអញ្ចឹងខ្ញុំចូលដល់របៀបនៃការគណនាយើងណាអញ្ចឹងទី1កូនសិស្សត្រូវសម្រេចចិត្តរកចំនួនម៉ោដើមម៉ោដើមនឹងគឺជាចំនួនម៉ោដែលរកបាននេះអង្គធាតុប្រតិកោយើងមានតែអញ្ចឹងស្គាល់ធរ អញ្ចឹងកូនសិស្សរកចំនួនម៉ោចេញពីម៉ាស់ពីច្រាមហ្នឹងគឺជាចំនួនម៉ោដែកហើយនឹងរកចំនួនម៉ោចេញពីម៉ាស់ពីក្រាមហ្នឹងគឺជាចំនួនម៉ោរបស់ស្ពន់ធរអញ្ចឹងអារោគឃើញកន្លែងហ្នឹងយើងហៅថាចំនួនម៉ោដែកណាជាងហៅថាចំនួនម៉ោដែកដែលរកចេញពីម៉ាស់ដែលគេឲ្យបន្តមកកាលណាកូនសិស្សរកឃើញចំនួនម៉ោដែករបស់ដែកចំនួនម៉ោដែករបស់ស្ពន់ធរហើយ គឺយើងត្រូវការរកមួយទៀតគឺរកចំនួនម៉ោប្រតិកម្មដែលកូនសិស្សអាចជ្រើសយកមួយណារកប្រតិកម្មក៏បានរកចំនួនម៉ោប្រតិកម្មរបស់ដៃក៏បានចំនួនម៉ោរបស់ស្ពន់ធរក៏បានបញ្ជាក់បន្តិចចំនួនម៉ោដែលនិងចំនួនម៉ោប្រតិកម្មវាខុសគ្នាម៉ោដែលគឺជាម៉ោដែលគេយកមកដែលតម្លៃម៉ាស់ស្មើពីជាង 8 ក្រាមហ្នឹងប៉ុន្តែម៉ោប្រតិកម្មគឺជាចំនួនម៉ោដែលយើងវាចារតាមសមីការអញ្ចឹងកាលណាកូនសិស្សរើសឃើញចំនួនម៉ោដើមទាំងពីរហ
nâng sponsor anh chàng score chuẩn luôn một tháng pi cái này con sơ chạy tới và sau đó tiếp thì dương cầm nọt ta dương trong rốt chuẩn luôn một phát cam mùi nè trong rốt chuẩn luôn một phát cam rồi bỏ đáy rước cò trong rốt chuẩn luôn phát cam rồi bỏ sponsor ba cứ cái này nè chương trình mỗi kỳ dân trực ca xâm ra chất rồi mô phát cam những ai rồi chuẩn mô phát cam rồi bỏ A của bán rồi bỏ B của bán đại A B nâng xâm ra cơ lơ on có thiệt phát cam đối đáy nâng xôn khó anh chẳng bần tọa máu con sơ chập đàn tâm bần tay chuẩn mô phát cam đang tay nhưng rồi tam nàn chẳng bần chạy đi mô phát cam cứ chơi mua chuẩn mô xâm mây ca tê cứ chừng cha xâm mây ca dầu cái này con sơ khơi chuẩn mô đam rồi bỏ đáy hói trong rô chuẩn mô phát cam ở nâng khu xâm ra chất rồi mô phát cam rồi bỏ đáy chúng ta bây rốt chúng mô phát cam rồi bỏ đáy chúng ta rô mô đáy phát cam phát cam cứ con sao bị cha bây giờ mấy khác thì tôi nâng chúng mô đáy rồi bỏ spôn thô màu dương mơ mê con vì ta mê con lại phẩm án mê con spôn thô phẩm mạng chứ để sao mê con mùi lửa mũi chứ mê tham vì mùi lửa mũi nên chẳng mê con vì mũi đọt đáy chẳng chúng mô phát cam rồi bỏ đáy phát cam cứ smile chuẩn luôn mô rồi bỏ sponsor smile bằng mán cái dân đã màu của ấy mô sponsor thì cứ chuẩn luôn mô sponsor đàn vì cha tựa đàn kế dân khơi như rô mô phần tự cam rồi bỏ dân khơi
chân màu đam rồi bác lại pi chuyện vậy cái anh con sơ được khinh màu đam vía phần tai màu đam boss phần thô còn lại pi cái con sơ được khinh màu đam bị đài bọn tao mà tiết rồi màu bật cam rồi bỏ đài chân là mây rồi màu bật cam rồi bỏ đài con sơ phải cha tệ thông chỉ mùi màu phần thô màu chân cho con sơ được khinh đồng lại mùi cứ chết đồng lại lệ mùi cái này thì cứ chết đồng lại lệ bọn tao mà tiết dân dập đám tâm vía cứ do màu bật cam rồi bỏ thiệt mùi nắng tâm chỉ mùi màu đam rồi bỏ vía bà sân bà ốp màn là cuộc sống mọt được thịt ai nâng mùi mòn dày thịt ai ná bà mau bà tạc cam bà ai nâng thông chiêng mọt đài mà bà ai núp á cứ chi ông thịt bà tạc cầm nọt mình đây tha à ní cứ chi bà tạc cầm nọt dân tiên nông bình bà sân chiêng mọt bà tạc cam bà đài thông chiêng mọt đài mà bà đài chân mình đây tha đài nâng cứ chi ông thịt bà tạc cầm nọt chẳng đảm bây vị trà chỉ muốn mau từ rộng mà đã bỏ sản thoát nâng con sát trai vị trà tại tôn chỉ muốn nâng đại nâng dỗ đại nâng từ vị trà đảm bây rộng mô đại sổ phù nì ná cứ vị trà tại tôn nâng mình ai vị trà từ mô sản thoát bàn tế phụ ấy sản thoát mình mến chi ông thiết protocol cầm nọt thế ná chẳng cảnh này dùng tâm tham mô á thông chiên mô á protocam thông chiên mô á đại thì còn dạy tha tại tôn nâng làm hạt dưỡng mô đại protocam thông chiên mộ đại đàm bà phật tử cam thông chiên là đám chân này tha mùi nấm cứ chi ông thầy phật tử co cùng nọ thảo chân dùng mộ với tư vị trà mùi tiết bà dân khơi kinh tới khơi tha mộ á phật tử cam tô chiên mộ á đám mộ á phật tử cam tô chiên mộ á đám chân núm á cứ chi ông thầy phật tử co lơ chân bay tư chi ông thầy phật tử co cùng nọ chân là bay vị trà đâu chỉ muốn mộ đại sư phụ vị trà từ thiết bị về thiết bị những cái sòn thò này này và cho bà sân dược dương bằng hai khơi tha mô a và tử cám mà nâng mô a đá chẳng mình này tha ai nâng bi nâng con sơ trong vị cha tờ mùi nàng của bạn này đầm mây rốt cho một mô phần là tập hòa viên còn đây là nhấn cũng sáng bà lỡ dương giấy cô bị can tử vệ chẳng con sơ chạm đàn thừa chẳng con sơ chạm đàn mời món lực rù cài cho mùi nâng là biết đi ca thơ về gì nữa. Nên cái chiếc buông non là mát bài bóng thiết và tập hợp nọt. Mở. Phút là tập hợp sáng. Mà chẳng lùm hạt dưỡng cái thang cái đó tổng tệnh đại chạp vì chuyển vầy khám chứ mùi nâng sản thoa bì kram chẳng cái sụ thật ta khi tụ tụ bán đại sổ phù bằng màn kram chẳng tìm mùi con sớt trở rộp mà hạt bỏ đại sổ phù chẳng thở rộp mà hạt bỏ phần là tập hòa niệm đại sổ phù cứ FEN ta vì nâng tụ bán bằng màn kram thì chẳng rộp lại nâng chẳng như đã mất trong lời chẳng như trở rộp mà viến trong lao ba tỏ những đám máu cứ rộng má đại sư phụ đại sư phụ chân mấy rộng má bị bán thì mới còn sơ sơ sầm ca mùi chân sân màu chân đám máu sầm ca tăng và tật cam nắng đấy ta khi ấy ấy bắt tay cam cho mùi ấy hồi sáng mấy cam với chân nhầm mạch chân khi đã đáy đốt cho mùi nắng mà sáng sớm thông vào chân đáy dưới từ FE nữa FE một cho mùi nắng sớm thò chân dưới từ tụ bán FE F đáy sổ phù nữa đi chứ sáng mấy cam vì chẳng dừng thời ca râu bởi ghế rộng mà chẳng đã được một món là mây rộng mà đáy sụt phù chúng ta được một món ấy không sợ chân sma ai âm tốt nên lỡ âm thông mà chân sma âm tốt nên lỡ âm thông chẳng mà gột chẳng dừng nôm ấy mà rộng bỏ đáy sụt phù đáy sụt phù cứ sma chúng muốn mô đọc bỏ đại sổ phú quân áo ấy
khôn oi ma màu mê đai sôl khôn á bà tai chân pra pin tình máu ma màu đai sôl khôn mà đi chắc đói ông thôn mà đọc đai sôl khôn còn sợ bầu máu cứ mà đại dương cứ mà mò biên đi cứ hai phần mũi nè chân đạo mò cứ hai phần mũi bột cho mũi nâng spon thò dương cứ xám xám mán xám pì nè bàn chân cứ xám mán bát phần bầy gram không bị mò trong mò nạt mạc mò nè bà chân bật tọt máu cứ dương trực ca rong chủ môn máu đại sôi khô đói xa ông thiết bật tay coi dương cứ miên ma đo từ pi đại nước của vì miên ma bảo vì anh chân tam là dạng ma mới dương ai rong hơi màu bí hỏi spon thoát có miên chủ môn màu bí đại tam là dạng ma pi cầm đi chân ta dương mình đang tham vị cha từ mùi nát ở vị trai tê đồng bay vị cha từ rong chủ môn màu bỏ đại sôi khô đi chân cứ dương phạt ba bằng thiết bật tay coi cầm nón chân tìm mũi còn thật từ rong chủ môn màu bí hơi từng pi nâng sân chẳng thì mỗi lực khu rộng một đáy môn cho chúng ta rộng một đáy đàm F-E đàm chẳng cho đàm chẳng F-E nâng đáy nâng cứ chân score ma viên mềm ấy và chẳng bảo vệ score ma viên hóa dương rộng chung một mô tàm ấy ba cái tam chừng nguồn máu mà má nó lơ mạng màu nè má chạy mạng màu đói má đáy của mạng con sở hello má đáy 2.8 gram ba slide group không? Vì chưa cầm 7 gram mà màu vì cứ 2 phần mũi nữa cứ 2 phần mũi chạy khu mắc hơi mến xôn chích xôn pram à chân nhìn ngom áo gì mà ngom áo chùm nguồn màu rồi bọt đài dưới là chùm nguồn màu đài đài lắm á anh thường đang thang chứ chùm nguồn màu đài vì cái dồn màu và tất cả cứ mặt phần nào chân nhà thang chùm nguồn màu đài lắm FE đàm dưỡng cứ smile chạy tới vô phía trên bấy chạy ở hạp mùi mà khơi xôn trên mạng này xôn chốt xôn pram xôn pram bà màu bà dưỡng khinh chừng môn màu đá mùi á chẳng bật tọp tiết con sơ thơ chừng môn màu đá mùi tiệt này cứ chừng môn màu spawn thò mà đồn á chân rộng chung môn màu spawn thò to tiền đại chung môn màu đam là spawn thò đấy nè spawn thò tài chân cái chân tam được môn đôi kia đối với score mang đôi kia cứ tam được môn đồ đá cứ chung môn màu là spawn thò cứ mà mang là spawn thò trái chùm mùi nâng mạng màu spawn thò bà đau ý bạp kê tới mạng spawn thò bằng mạng đáy 2 gram à spawn thò mạng ấy là 2 gram mạng màu vía 30 bà 30 xăm sợ tí chắc con sơn cho mình chạy máu chân ngòm áo ấy ngòm áo ấy mô là bó spôn thoa đàm ná cái chuyện à rô bì đầm lại cái áo ấy nâng tạm được một nâng cái chuyện đàm ấy khu cái đàm màu bẩn nắng ở bọt tạc cảm hồi chung mũi đài nè cứ mà khi chạy xăm tí khơi mến xôn, chọc xôn mà xôn xôn vào mùi
6 ខុត ដែរ 625 បាទដាក់ទាំងអស់ហ្នឹងណាលេខប៉ុណ្ណឹង25មកអញ្ចឹងមកបាទអាហ្នឹងយើងឃើញចំនួនមកដើមមួយណាចំណុចបន្ទាប់គឺយើងរកចំនួនមកប្រតិកម្មដើម្បីផ្ទឹមគ្នាតើចង់ដឹងអាមួយណាដែលយើងអាចប្រើទៅវិចារចំនួនមកទៅរកដែកស្វូសូលភូនេះណាអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវការរកចំនួនមកប្រតិកម្មអញ្ចឹងចំនួនប្រតិកម្មគឺជាចំនួនមកយើងវិចារសម័យកាលណាកូនសិស្សអាចចាប់បាន2កូនសិស្សចង់រកចំនួនមកប្រតិកម្មរបស់ដែកក៏បានរកចំនួនមកប្រតិកម្មរបស់ស្ពាន់ធរក៏បានប៉ុន្តែត្រូវយកផ្ទឹមជាមួយគ្នាវាយកមកដើមទៅជាមួយប្រតិកម្មរបស់ធាតុមួយហ្នឹងដូចថារោសម្រាប់ដែកអញ្ចឹងផ្ទឹមមកប្រតិកម្មដែកជាមួយមកដើមដែកទៅបើមកប្រតិកម្មរបស់ស្ពាន់ធរអញ្ចឹងផ្ទឹមជាមួយមកដើមស្ពាន់ធរជាមួយនឹងមកប្រតិកម្មរបស់ស្ពាន់ធរទៅណាអញ្ចឹងគ្រូសមាជិកគឺគ្រូរកមកប្រតិកម្មរបស់ដែកណារកអាដែកចុះអញ្ចឹងដើម្បីរកមកប្រតិកម្មដែកគឺយើងរកតាមសម័យកាលណាអញ្ចឹងតាមសម័យកាលតាមសម័យកាលម៉ូដែកប្រតិកម្មប្រតិកម្មណាមែនដើមទៀតទេម៉ូដែកប្រតិកម្មគឺថាប្រតិចឹងចុះគឺស្មើតើវាស្មើប្រមាណដងនៃស្ពន់ធរមើលសម័យកាលស្មើប្រមាណដងស្មើនឹងម៉ូនៃស្ពន់ធរបាទគឺស្មើគ្នាមែនទេគឺស្មើម្ដងអញ្ចឹងស្មើគ្នាអញ្ចឹងស្មើចំនួនម៉ូលនៃ sponsor តែ sponsor នេះគឺជា sponsor ដើមណាបាទអញ្ចឹងស្មើប្រមាណដើម sponsor នេះស្មើប្រមាណដែរនេះកូនសិស្សមើលមកគឺ 0.025 នេះមែននេះនេះតម្លៃវាមែនអត់មែននេះកូនសិស្សចាលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងមកមកជំនួនមករបស់ដែកយើងប្រតិកម្មគឺស្មើតម្លៃជំនួនមកដើមរបស់ sponsor គឺ 0.0625ណាមកបាទអញ្ចឹងកូនសិស្សឃើញណាម៉ូដើមរបស់ដែកក៏ឃើញម៉ូប្រតិកម្មរបស់ដែកក៏ឃើញឥឡូវចាប់តាមទាញរកតាមរូបមន្តយើងនេះណារូបមន្តគូឲ្យមិញនេះរូបមន្តគូឲ្យបាទម៉ូប្រតិកម្មរបស់វាធំជាងម៉ូដើមរបស់វាអញ្ចឹងអានឹងគឺជាអង្គធាតុប្រតិកកំណត់ចឹងទីនទៅលំហាត់ទៅវិញបើម៉ូប្រតិកម្មរបស់ដែកធំជាងម៉ូដើមរបស់ដែកអញ្ចឹងដែកនឹងគឺជាអង្គធាតុប្រតិកកំណត់អញ្ចឹងដើម្បីរកចំនួនម៉ូរបស់ដែកសុលពួកវិចារទៅរកចំនួនម៉ូនឹងគឺវិចារតាក់តងជាមួយនឹងដែកនឹងមិនត្រូវវិចារតាក់តងជាមួយ sponsor ទេណាប៉ុន្តែបើយើងផ្ទឹមទៅឃើញចំនួនម៉ូរបស់ដែកប្រតិកម្មតូចជាងចំនួនម៉ូដែកដើមអញ្ចឹងដែកនឹងមិនមែនជាអង្គធាតុប្រតិកកំណត់ទេគឺមួយទៀតគឺ sponsor ទេអង្គធាតុប្រតិកកំណត់អាហ្នឹងករណីបើមកប្រតិកម្មរបស់ដែកតូចជាងមកដើមមិនណាបើយើងវិចារទៅជាមួយមកពីនឹងស្មើគ្នាវាថាមកប្រតិកម្មរបស់ដែកស្មើមកប្រតិកម្មរបស់ស្មើមកដើមរបស់ដែកអញ្ចឹងមានន័យថាវិចារទៅដែកក៏បានវិចារទៅ sponsor ក៏បានដូចគ្នាដើម្បីរកជាមួយមកដែកសុលភូណាឥឡូវកូនសិស្សទាំងអស់នេះចាប់ដើមយើងចាប់ដើមផ្ទឹមវិញផ្ទឹមទៅលោកនេះចង់ទៅមួយចង្អៀតសេធុំពេកដាក់ទៅនេះណាដាក់ចង់នេះចង់គឺ 0.0625 ម៉ូណាបាទអញ្ចឹងចាប់បានផ្ទឹមមួយណាអញ្ចឹងលោកសាលោកគ្រូរកមកប្រតិកម្មរបស់ដែកអញ្ចឹងលោកគ្រូផ្ទឹមមកប្រតិកម្មរបស់ដែកជាមួយនឹងម៉ូដើមរបស់ដែកអញ្ចឹងលោកគ្រូទាញមកដាក់ថាដោយអញ្ចឹងចុះដោយម៉ូដែកប្រតិកម្ម
Protecam. Smart money. Ba, cứ smart son chợt mùi rồi mà pay pram. Son chợt son pram mùi rồi mà pay pram. Mau. How in nung chimu mọi nài dương. Nam dương mìn mà mang nài con sơ. Son chợt son pram. Ba, đại dương mìn tay son chợt son pram tê. Né, anh ấy mọi đại đam dương. Anh ấy mọi đại protecam dương. Né, mọi đại protecam là anh ấy. Chân con sơ mơ mơ. Ta pi nâng. Mùi nà thôn chiền. Một protecam đại thôn chiền được không? Một protecam đại tàu chiền. Một protecam đại thôn chiền. Ba. Chân ba sân chiêm mô bà tạc cam đại thông chiêm bạp nắng. Ta ơn nhạc ná cứ chia ông thịt bà tạc cô cùng nọt. Đại chia ông thịt bà tạc cô cùng nọt. Ba hụt. Trần trời ấy nè. Cứ đại cứ chia ông thịt bà tạc cô cùng nọt. Đưa xa mô bà tạc cam rạp bỏ đại nâng cứ việc thông chiêm mô đam rạp bỏ đại. Trong cái thật đại nâng cứ chia ông thịt bà tạc cô cùng nọt. Chẳng làm bay vị cha rộng trên nguồn mô rồi bỏ đáy sốt phô của lại ní. Còn sơ vị cha tệ tôn từ nâng đáy tạm là dạ xa mây cả ná. Chẳng dân kia bán nô đáy cư chi ông thiết bật tư cô cầm nọt. Chi ông thiết bật tư cô cầm nọt ná. Ông thiết protocol cầm nọt. Bà vị trí nè cầm nọt. Cầm nọt háo chứng à ca vị cha sầm ca tầng ngó cứ vị cha chùm mùi viên là ngấy nè. Protocol cầm nọt nè. Ba chẳng là mây rộng mà rồi bỏ đài xuống cố. Cứ vì cha đã tôn từng đài tới nó. Ta nâng tôn hết cái gì. Cha là khô tôn. Hello. Tôn ọt tầng ọc này. Tôn là khô. Ba chẳng khô. Ta lý nè. Mà chẳng khô lục hành để cháu. Đã mây rộng mà rộng bỏ đáy xôn phù nè. Chẳng đổi ní. Để xa là cô đã được một khăn lờ hào ấy. Chẳng đổi ní. Cô bị chát xa mây cá sẵn. Chẳng tam xa mây cá. Đã mây rộng chừng mô rộng bỏ đáy xôn phù. Chẳng tam xa mây cá. Mô rộp bò đại sụt phú. Cứ bị chan tên này nè. Cứ bị chan mọt đại nè. Phú đại chỉ ông thiết bật tờ cô cầm nót. Chân bị chan mọt đại màu. Dân cứ sma cho nguồn mô rộp bò đại. Mẹ cùng bị mùi mùi đầy khả nền. Chân sma cho nguồn mô rộp bò đại. Chân cứ sma tờ lại mọt đại mán. Con sợ. Mọt đại của mán. Thì ra son chất son thì em có cứu ba cứu son chất son pram men cho son chất bùi rồi nhưng mà prái nè con sợi nó cũng dò nên mà prái nè đi men tiền nó còn chưa bằng hà như nè chân lại biết cứ son chất son son pram nè oh ba chân khơi nhớ như dùng một chút nó vừa mòn mắt đã đổi nỉ mà ba chân đổi nỉ. Đôi ní, ma rồi bỏ đài xuống phố để dân chọn đằng nữa. FEF cứ mà xôn chốt xôn prám khôn ai mà mô viên mấy chữ phát sắp rạm bầy tỏ khôn tất hơi mà 4 chất 4
Cột cứ 4 chạy 4 4 cái 4 gram okay. Toàn nét gì dữ? Chà là khu toàn. Là khu xong xuống môi ba là khu. À bà cái làng rộng đại bà tài cam đó. Chẳng làm bê rộng đại bà tài cam bán chứ. Thời dụng vì một tâm chỉ mới nâng spawn thuốc đa mê là khu. Bà tâm chỉ mới nâng spawn thuốc đa mê thay bình chá sử mấy khác. Tại tôi chỉ mới nâng thịt bà tài co đôi chân nì. Nâng chẳng thịt bà tài co nâng nông lục hạt dưỡng mình thay spawn thuốc. Hoặc nâng đại chẳng làm bê rộng chỉ mới mô bà tài cam rồi bỏ đáy. Khi bình chá tại tôi chỉ mới spawn thuốc chẳng dùng mô đám spawn thuốc mô. Mòn dày đó. Toàn đấy. Chà là khu. Nếu không sử dụng máy khác thì sẽ đợi khi nhìn chân mấy cái lại đại chân đạc đạc và tự cảm hay số phụ dạng đạc số phụ đang chân đặc khu lực khu chưa bây giờ lại đang ba lực khu. Ờ đầm mây vi cha chùm nô bật tự cảm cư vi cha tự ở đây mà bỏ spawn thò nế mình đi thà ta bật tự cảm bỏ đánh tự cảm bỏ màn đoàn đam đi spawn thò chân cái lại vi cha sử dụng máy khác nâng cư vi cha bật tự cảm mến bên tay à cái lại thiệt đi spawn thò nâng cư dương vô spawn thò đai một đại tì nghĩa tha ta đại bật cảm nó tất cả phần màn đó này đại bật phần thổ á thôi này cha là khô toàn ờ vậy khay như thế nè vậy vậy khay ca vị cha sự mấy cá cứ chia chỉ một mô bật cảm tại mà đòn hỏi tại dương cho đó lại vị cha sự mấy cá mô lại vị cha sự mấy cá cứ chia mô bật cảm nè thì chạm lại nhận từ vậy khay nè đi mà ôi ta màu mấy cái cứ chưa màu bật cả mày. Cha là khổ. Ba, to, này tiền. Này dưỡng vô lấy. Hello. Giật giật thử bán, giật lõng thử bán. Ta bớt sân chi dồn hào ấy khi dân tranh mình tỷ sân ta hít chạm châu vào bệnh quá đó bà hỏi hỏi lòng hạt gì tỏ đỏ màu trên sân chất đấy chạm châu vào bệnh mà cha là không.